Ripengrang, da·ode na·simang joljol SR-na video-ko niangbo, mijalni second round-ode 31-ko kal·amo. Da·alna house aro ending-ko on·angna. House-de 9 house, 0 house. Ending-de 4 ending aro 9 ending ne. Ianinkon na·simang tarie kal·na gita man·gen. 49, 94, 09, 90, uan apsan ong·aijok, 99 aro 04, 40, ian ong·aijok ne. Ianiko bang·e tarie kal·na gita nangja. Unigimin na·simang ianikode bang·a bang·gija ulta bulta dake kal·bo. Joljol anga na·simangna main important ong·batgipako on·atna. 94, 99, 04. Ia minggittam important ong·batenga. Indake mingna na·simang da·o second-o iarangko kal·enna gita man·gen, bang·a bang·gija ne.